Karbi arada tum hem ki primuti longli pata ki pia kenang sot pusi APSLC atum pen ning Jepon. Bogojan raikom sa kia reading Raki hormupen pen banghini atum kachingna. Nizang Karbi Anglong Jurikeneng Police Stations ke parlo muthadi arong lapens muzemarong lam ki do puthak Karbi Luchali asong atum pen ka homridam. Upper Delazi security mung arong long engteng hini krungsai amai mesen penipachun pon. Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarat phan samika dom bajureglo. Non Karbi Longri Abirta ke than ponje bang ni thare jit kramsa non birta ang ton pen lang pon action. Dipupen lamding road kedam atowar kilometer krihini DCRF along aron repen Karbi arada tom ben sami ason chotiki ponsi kaboha ahem made mindu sami chokim ponlo bon sami kedam tangjang mini phai Chris sirkep ada por phai troxia por malom KACC forest saikam atum pen lahai ahan ka chotiki lapen mindu ahem sami chor phalang no pi ponsi me kai pi pon edlo. Karbi Anglong ke Karbi arada tum sin na hok sami donang po kapre meme akeng sanga so tum VGR along likacherai bor ilong along ke KCC atum sami keng sanga so tum han ke thalida mai he Karbi hejana phansi CM Dr. Turam Hong Hang sami thalip un chot pusi APSLC sung sapu rajen timung pen ning Jepon bangke pudam de te chok sinet po non kopia por lo non kopia cheklo lo polote lake aru lo budi lo jangmi lake Karbi Anglong arat doan atun ke lake khiti biti ke choklema por lo si kadu ko betum bang khiti biti choklem bo mahusi dak nili arjulong lo information abe pin man si forest department atum aphan ake hai tuliram rong hang toy si freedom et nangji pupen se alang letum wang lo forest department atum alang litum akame che claim ke lake kham khe dunde choro lo alang litum ha seta a duty ke che claim asai ke che claim pa ma Karbi arong freedom ret bude lage Karbi tum se dukpo kalimadi Karbi tum se dukpo Karbi tum se sungpo non langdam lo nang jongsi lapuson jongsi alang litum claimi pote VGR along le ha utor bor bilalong ahap pre kece so tum kece kim thip hadak arni si bagdam loma department atu lason dak si kupulia long apir hepen bang no katiki det hala so di malong eviction nam hailoma hala kasmiri abuguri pubodi ho hala katiki ji pamenalo bangke hala forest department atu bangke dunpak sinili ise video thek long lo hala dake ranger inut alang li pan opos lo sala dake marat long ria dimpu kubu se marat long ria pola nang komalo poai hai dadagiri be namasi non bang hala dak di sai katiki ji pamen ben alang li tuma bangke lasong si long li en bom lo no lang dak langdam lo nang ladak da kijane la to warakung mesen ke mati di ho highway akung ke mati la rong aso tumhan an ke la puson pasik sakan paklem long le depen ko mane bidikang lim pen penia EMCM atum si hoitu ke ceraya bidita hai la hai kopi po sini lika ke jong nam polote KAC CM Dr. Turam Ronghang Chakong dulu pura department atuma phant aning hangling ki patoy per ki paklem pu ba ke chokchi Karbi Anglong angkang along ke Karbi atum hanlo longle hempu pu ke 6 schedule along tok dak lo pusi APLC last secretary Samson Teron pen pachinipon Law tengke 2006 ni fra forest right act itum lang lo te 2006 labang so ek lang lo polotang te khai so lapen nampi arlo ke do khai schedule tribe lapen forest tribe atum ke pata piun pusi halabang so ek lang pangdak pandu tang de pini Karbi Anglong autonomous council aki hai tuliram ronghang si forest in charge lo iltum chini tang de alang li hai aron alam chipuri eden ma lasi nili alang li fan challenge lo mate nilam the pulo je nangli inut siam Karbi Anglong aki hoi lo polotang te Karbi akhai la pena kaprek inglong
along kacu boche tumdo forest area along ke do tumdo nang li la tuma pan engine sora pota pide tha he to 2006 labang so forest right ek ateng pen la tuma pota isura nang li nong ke me charju tha he tang de pini ko pia pot si nang li kar bi tum konan ma ke do haladak ke tharle konan ma inglong aso ke do hadak ke tharle la sona kam claim rong lo ile tum constitution pen tum hanang pang dak ta do lo ile tum Karbi Anglong ka tribal area tum se than bom lo ile tum se hem phulo inglong aso tum se hem phulo polo tang de pini inglong a khe tum han choi tharle rong lo la ni li alang li phan first question lo la pen law tengke rule of law puke tok do rule of law si itumang bong nang pachem phunai mane aron si aprang si preference binai law of rule must prevail puke tok do la pen la dak etum ka chini nai mangke tuliram ronghang rule of law must prevail pukali dei Karbi Anglong ara tum la chini nai dak komane tuliram ronghang nang toy lokaling si tum claim nai pukali department of sorta chini nai lake kopi se aron ki do ma hala so teng si tum claim nai la dak alangli non CM lo posita aron ateng ben damde polotang te lake oppose nai tum lake ako ituma right do lang lo democratic right law as per law si ile tum claim thim nai lake la si non la son ta taxi do piglang kapre kapre kadim eviction nai non heta kheroni long ta lake illegal men si ke do lo la pen hala forest right ek ateng polotang te tribe atum phan schedule tribe la pen forest tribe atum phan aprang prang pen inglong arit katik ki tum inglong a jo ke do khai tum phan ke warsai people nang ji pu number 1 ke na hokle langdam esita make kai pen eviction ga bi pine nu jok chor papet papat konane JCB pen pabugrai komane ating ingna pen pasanam rai labangke a procedure do sita make kai polotang te mo hemar lo komane oso thilar son dukok di apia podma bang abi polotang dhala susu pai mechu det poke la thilot polotang ne komalo adai ke lake ko mas nange toy ma lo tengke la se adai situ nang kokpo la se tuliram rong hangsi jong nange toy polotang de tuliram rong hangsi lake adai chen nang kokpo la pen ke bang jilang la son dukok pote APHLC pen 100% tomar jabon thibi la so isulong bangke Karbi Anglong rekom sakhi tum ki duga chorok tok ajok raki biha klembang lapen raki hormu sami pinangan nep ingnang ponlong lo la puson thak thak si kedam tang jang mi ni phai trainer kep ani Borbothar police stations ke parlopon check gate along hemkonglong along kiri ke krukdun bom apor ahut Demapur anapen kewang bom ihum Tata Yodha registration number ES15 AC554 along kiri ke krukdun ahut sabon hom plikebra plian longpon lapelabang su sabon hom long raki ahormumate heroines gram pharot troktra ner kebra troksian longpon Lapen labang suraki hormupen pen kacenang cek atum Abdul Basir Bhushan Lapen Safir Islam Bangnita Barbeta district Surpusi Pangthekpon labang suraki hormum labang ke hiti khula longki tangka kutiki thom an ador doji puta raikom sakhi tumpen pachini pontu labang so sai ke pachun pon ahut Borbothar OC Bogajan C20 CRPF Lapen police station salong ke raikom sakhi atum chirap chitudun pensi labang so sai pachun pon Nizang Karbi Anglong lakha serkep ambreng konsensi ke parlupont jurikending ajung headlong mudhadi arong along kedam tangjang mini phai trainer kep arni Karbi Charlie asong Hamran district committee akonjun bang sarimbe lapen ari sang hotum pen Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy mudhadi arong along anka humridam Karbi Anglong arlo long kedo hejan atum lamket hili sai along Meghalaya achomang KSU lapen Meghalaya administrations atum pen nangket jok dunji akenang sot awei pusi Karbi Charlie asong atum pen pharangke thenu ningjepon lapan mujem arong arar atum sabi Meghalaya asor atum phan kupi potsi pinpur alo sami pajir damlang po putalang lihin pen puthor karju pedopont lapen tim Karbi Anglong MP MLA CM EM MAC atum an sami non bangke chini lor aphi sami nangke humri bang vedat lasinang humri vek thapusa alang lihin pen puthot chuniri pontu jurikenden pen rensing teron Karbi Longri Abirta be solved up only between our two villages. There is no right people from Meghalaya coming here to solve this problem. And I would like to ask the people of Khasi living here why they have gone to Meghalaya to submit a memorandum. They have lived here, so they are from Assam. They should go to our West Karbi Anglong. We have our DC here. We have our police station here. Why they are going to Meghalaya to submit to memorandum to Meghalaya to solve this small problem? They should inform our council leaders are there, authority are there. They should do that. Instead, they are
doing illegally. They went to Meghalaya to report about this problem. This problem should not be solved by the people of Meghalaya. So this problem can only be solved by our administrative or our council leader. So I would like to appeal the KCC leaders, all the leaders from Karbi Anglong, they should come and visit the place and try to solve the problem as soon as possible. This is what I would like to request. And I also condemn the people of Khasi living here for their misbehaving and submitting the memorandum to Meghalaya government. I would like to inform that I'm a youth from this village and I was grown and brought up from this village. So what had happened yesterday was that there is a problem between two villages, that is our village and Khasi village nearby. So this village is not falling under the Meghalaya, or it is not the borderline. It is still in the Karbi Anglong, and both the village committee should compromise about this problem. So I would like to ask the government of Meghalaya and the student union there, KSU, why they have entered into our place and try to occupy our land here. So this problem should be solved out by our Rong group along sipang thir pon pen ason tisri chi pon pen rong sipang klar pon plutang ti kechilang mi isi abalondo lapen labang so rong along sami lugo charlie bom claim tomorrow tum phan lugo charlie nat aning ki parung pon akinang sot la so puta ped apar de la security mung mojodar bari barong arat la tum pen sami RDCP pon si kedam tang aning kan pen sami rong isi krung sar amai paman pon lo la puson thak si kedam tang jang min pai trainer kep arni engdeng hiri krung sar amai mesen pen pachun pon labangso engdeng hini krungsai amai long sami arta jun hekpen penan kidu pisuk en pen kespa jok pon thekji phan pura chithan chimum sami pedopon lapen klim sumara tum phan lugu charli anat aning parung pon chi phan pura kitab hui kiron pon asai deng pon lapen rongara tum phan sami ason thisri aklim kiron pon asai deng pon si labangso engdeng hini krungsar amai mesen pen pachun pon sai mai bang litum mane कि बिपन है माने लासों जी चाहे बिपन को माने नितम लाबंग के इसी कोई बंग के रंग रूप चिपंग थे नंजी लापन के लोंगे फिलंग चलाय को नंजी पाता ओई कि मितुम पिसो के एन पिनन के दो लाबंग सब था मितुम लापन ओई मितुम हान लो पचाली को संसी बफ्रांग नंजी मा आहे था मितुम पिनी so mai bang बिपन है वैसे Ritum bikon nangkok le lalo mane rong rup isi rong chukin bulu tangte ibari bithung da donangji ibari long kowe stami donangi bithi bisa donani kapre kapre tharbe jangpung me chenglok si chotani me kinang sot mate lasi kichini ni re tum da do thai mane pusni tum mangela tum la claim ra pet ko rong pisang hok hai pen chenglok lokro timung sang hok hai pen chenglok gangbura nitum la so lamang chi noi chingsai chi nitum nang tuning pen lo lapang so kung chingsai bang nitum so jai mek bang deng pon basic education awareness la ta isilo ki ong dong ke government school private school palam ko government school plotang te pi putum stame kilang nun mang pangkrebe aposi government school private school ke chepek do elo government school long le tojun stame haladak stame ke than ki sivelo private school long le tojun stame ke than sivelo stame ladak bang ke government school tojun lu tangte lake parents guardian tum kichilang nun pangkre joksi sab su chepek do ko lasi labang so putak ni tum klar dak pen labang so arong arat tum hani tum than bachini pon aprangsi pini labang so arong long ni tum arong long kung sing sai jai me ki pipon prang se tiri kam tum pen ching wai sing sai si dam tang aning kan pen pining te thot eng deng ni an lo la semu pen ni bai ni jir po tum ta ba nang than lo nang tum than sta me ni li hin pen jung jung nang than pa king nang la lo non la ta ki jum pen piso ke en pen ane do la bang so pu thak lam ting tum the bet theni bet ta rong si ni tum ching wai sing sai lo la bang so pu thak lam ang ke hok pet bang ke ahem api apo tum asomar tum nasi ki doma nasi ke damma
te padi somar milote pakor yang milote nisupo pini nani program idun nani festival idun kunani dolo pini occasion kunani nani program idun nisupi nasi idun ma nisupo nasi idun ma pukhala api potomang aprangsi bangke pomalong sikidun ma pomara donral mo sidun ma mane ajir pijir polong sidun ma mate hala kidun long ajir pota bajir pita kimesen ajir poma kaino daga ajir poma hala bang api potom kaci humri dun nai kenang sot lajong si cihumri dun de plute osomar daman bang loplot po alang tumbang citong jir po citong po jir pi citong po alang tung cingki po cing than po pong kala alang le tumbang cingki thanong si ala aning si cholo pote alang tung ka dun dui po chokarap dui po hala sopo thak po si min ke mane kosono puji ha api potom si ada itu api potom jong si asumara phan kido kedang madim jong si pangthek dun e pute la piso ke andap pinan ke to dap apu thak bangke litum la sob dong si api potom khanom chung thik thek lute la so ang deng bangke jumji pusini ma thada Mini Birtal Anpen Sikang Ton Pe Iglo Domi Thangme Kardom